بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. КхидӀа вай, иншааллахӀ, дуьйцур ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хандакъ гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа и хийтина хилла йолу тӀеман тобанаша керстанна тӀелата, царах лаьцна. ДӀадаханчу дарсехь хьехийра вай, кхидӀа дӀахьур ду вай. 6-чу шарахь хӀиджри. Иштта, ШаӀбан баттахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏели вахийтар, 100 стаг царна цхьаьна Бану СаӀд олуш долчу тайпанах, царна тӀелата. Я царах долу цхьана дакъана тӀелата, я тайпана тӀелата вахийтира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда? ХӀунда аьлча Пайхамаре хабар кхаьчнера, уьш жуьгташна гӀо дан гӀерташ бу аьлла. Жуьгташна, Хайбарехь болуш болу жуьгташна гӀо дан гӀерташ бу уьш аьлла. Ткъа Ӏела, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза цу нахана дуьхьал аравелира. Буьйсанна дӀавоьдура иза, дийнахь дӀало чӀе бусулба нах Ӏар. ТӀаккха царна каравеара эцу тайпанна цхьа шпион каравеара царна. Цара схьа а лаьцна элира: «Хьо мила ву?» — аьлла. ХӀун ду Бану СаӀда, цаьргахь дерг, церан хабар, церан информаци хьало шайна аьлла. ХӀокху стага шена цхьа хӀума ца хаьа аьлча, вокхара мелла гаттира цунна иза, тӀаккха човхош, иштта хьадийцийтира цара. Мукъарло дира ша шпион хилар, тӀаккха Хайбаре вохуьйтуш ву ша царна гӀо дан. Бану СаӀдо царна гӀо дан, и гӀо предлагать деш бу уьш, иза дӀадовзийта вохуьйтуш вара ша. ТӀаккха шаьш шуна гӀо дийр ду, нагахь санна аша кхечарна санна Хайбарера хьалабовлуш болчу стоьмах тхойна дакъа лохьа аьлла. Иза хабар цаьрга дӀато вохуьйтуш вара ша аьлла, эцу стага хьадийцира шадерриг а. Ткъа бусулба наха хаьттира уьш мичахь бу, церан шадолу хьал довза а довзина, уьш мичахь бу, муьлхачу меттехь бу, шадерг хаийра, эцу стаго шена кхерамазалла йихира цо, безопасность йихира, бусулба наха цунна и елира, и защита елира цо, бусулба наха цунна цхьа а кхин зе ца дира. Цул тӀаьхьа бусулба наха цӀеххьашха тӀелетара царна, эцу нахана, делахь вуьш бевдира. Вуьш бевдира, бусулба наха хӀонс яхьаш схьабирзира. Цара яьккхина йолу хӀонс цигахьа 500 эмкаллий, 2000 уьстагӀий бара. Ӏелас, радияллаху Ӏанху, пайхамарца къаьстина долу дакъа цу хӀонсах билгал а даьккхина, тӀаккха уьш шурлуш йолу эмкалш хилла, уьш билгал а яьккхина, цул тӀаьхьа пхоьалгӀа дакъа хӀонсах схьа а къаьстина, важа диснарг шен накъосташна юкъахьа, шен цхьана дакъа лаьцначарна юкъахьа дӀаса а декъна, Мединате юхабаьхкира уьш, мостагӀчуьнгара цхьа а шайна хилла зе а доцуш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуллахь бин Ӏатик вахийтира. Иза мича хӀуманна вахийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? Иза вахийтира шен цхьана тоба а эцна, Саллам ибн Аби Хьукъайкъ олуш волу стаг ве. И ве вахийтина вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза а, и керстанех тобанаш бусулба нахана дуьхьал йогӀуш, уьш иракарахӀиттош лелларг вара цигахь. Уьш цига бусулба нахана побуждать деш лелла стаг вара иза, и ве пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха шен асхьабашах вахийтира Ӏабдуллахь бин Ӏатик. ХӀара чӀогӀа хаза дийцар ду. ХӀара дийцар чӀогӀа хаза дийцар ду Ӏабдуллахь бин Ӏатики цу Делан мостагӀа царна хилла долуш долу. Ӏабдуллахь бин Ӏатик и мел майра стаг хилла а, тӀаккха мел хьекъале стаг хилла а билгалдер ду вайна хӀокху дийцарехь. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате схьавеачу хенахь, уьш ши тайпа хилла-кх, уггар доккха Ӏарбой ши тайпа ду уьш Мединатехь болчарах. Авси, Хазраджи бохуш. Цара бусулба дин тӀеэцначул тӀаьхьа хӀора а тайпа къовсалуш хилла-кх пайхамарна гергахьа, ша-ша гӀоле хила гӀерташ. СубхьаналлахӀ, иштта хилла церан къийсабаларш. Церан ца хилла дуьненан хӀуманна тӀехь къийсалуш ца хилла уьш. Церан соревновани, цара мича хӀумангахь соревноваться деш хилла, мича хӀумангахь уьш дикачу хӀумангахь къийсаме буьйлуш хилла. Пайхамарна гергахь ша-ша дика хила гӀерташ, пайхамарна алсам гӀо дан гӀерташ, пайхамар сий лардан гӀерташ. Иштта хилла уьш. ТӀаккха вай дӀадаханчу дарсехь дийцира КаӀб ибн ал-Ашраф, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна еппарш еш хилла волу стаг вара иза, иза Мухьаммад бин Масламо вийнера-кх иза. ТӀаккха и вийна волу тайпа Авс тайпа дара. Ткъа Хазражна а лиира, иштта хӀума шайна а хилийта. Иштта цхьа дозалла шайна а хилийта, цундела цара сихо йира пайхамаре пурба даккхарна тӀехь, хӀай Делан элча, тхойна пурба лохьа аьлла. И Саллам ибн Абил Хьукъайкъ ве, пурба лохьа тхойна аьлла. Ибн Исхьакъо шен сират чохь дуьйцу, КаӀб ибн Малико баха: وكان مما صنع الله به لرسوله أن هذين الحيين من الأنصار الأوس والخزرج كانا يتصاولان مع رسول الله تصاول الفحلين. АллахӀ Дала пайхамаранна кечдинчу хӀуманах дара хьуна, иза ансаршах хилла йолу ши тоба, ши тайпа, Авси, Хазраджи олуш. Уьш ша къийсалора хьуна и шиъ боху. Уьш муха къийсалора хьуна аьлчи, старгӀанаш санна вовшах къовсалора уьш боху. То есть цхьаммо цхьаъ дичи, изза дан гӀерташ важа хуьлура. لا يضع الأوس شيئا فيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم غناء إلا قالت الخزرج. Авсо пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа пайда цара бичи, Хазраджо олура сиха, эцу тайпано олура: والله لا تذهبون بهذه فضلا علينا عند رسول الله في الإسلام. ВаллахӀи, пайхамарна гергахь тхойна тӀехь дикаллехь шу совдер ма дац бусулба динехь. То есть тхо шула эшна хир ма дац олий цара, изза хӀума цара а дора. Ткъа Хазраджо цхьа дика хӀума дичи, Авс тайпано сихло я цара иштта дора. ТӀаккха Хазраджи, церан Авси чӀогӀа хаза вовшах долу вежаралла хилла царна хӀокхахь. Эцу вежараллица дика хӀуманна тӀехь сихо еш хилла цара. Уьш ца хилла вочу хӀумангахь сихо еш, кураллаш еш, вовшах цхьа Ӏиттарш еш, иштта ца хилла церан иза. АллахӀ Дала хӀун боху? Дика хӀумангахь сихо е боху, хӀотту и сихо хилла цара. Эцу хӀумангахь сихо еш хилла уьш, дика дарехь сихо еш хилла уьш. Иштта Хьакимс а, ТӀахьавий шархь Мушкилил Асар цу чохь дийцина, Анас бин Малико элира аьлла: افتخر الحيان الأوس والخزرج, ши тоба, ши тайпа къовсаделира, Авси, Хазраджи. Авсо элира: منا من اهتز لموته عرش الرحمن سعد بن معاذ. Тхох ву-кх АллахӀ Делан Ӏарш и велча дегийнарг. То есть АллахӀ Делан Ӏарш мила велча дегийна? СаӀд ибн МуӀаз велча дегийнарг. Вот и кхелхинчу хенахь тхан тайпанах волу стаг кхелхича дийгира и Ӏарш аьлла. ومنا من حمته الدبر عاصم بن ثابت بن أبي أقلح. Тхох ву-кх иштта мозиш цунна дакъа лардинарг керстанахах. Иза Ӏасим ибн Сабит вара, цунна дийцира вай дийцирг. ТӀаккха: ومنا من غسلته الملائكة حنظلة بن أبي عامر الراهب. Ткъа тхох ву-кх олуш хилла вукхара маликаш лийчийнарг, иза Хьанзала ву-кх, Абу Ӏамири кӀант. ومنا من أجيزت شهادته بشهادة الرجلين خزيمة بن ثابت. Тхох ву-кх, тӀаккха шен цхьанна тоьшалла шина тоьшалла санна лаьрриг. Шина стага тоьшалла дича санна лаьрра цхьанна стеган тоьшалла. Иза Хузаймат ибн Сабит ву-кх олуш хилла Авсо, шайн диканаш вахьа дагардина. Хазраджийонаш олуш хилла: منا أربعة جمعوا القرآن لم يجمعه غيرهم. Тхох ву-кх долу Къуръан гулдинарг. Уьш боцчара кхин цхьаммо гулдина дац. Иза Убай ибн КаӀб, МуӀаз ибн Джабал, Зайд ибн Сабит, Абу Зайд ву-кх олий. То есть иштта шайн диканаш шакхара хьахош, вокхара хьахош, хаза вовшаха шайн хаза динна гӀо деш хилла долу хӀуманаш хьахош хилла цара. И цара хьахош ца хилла, ма кхетийла бусулба стаг иштта. Цара вовшах Ӏиттарш еш хьахош хилла, оха динарг иштта ду, шу хӀумма а дац бохуш, иштта ца хилла церан иза. ХӀораммо шен къомах, шен тайпанах доьжнарг, и цунах самукъа долуш хьахош хилла цо. Цундела иштта самукъа долуш хьахорра, кхиниг вахьа таӀор доцуша, иштта хьахдар цхьа а хӀума дац. Иза мегаш хӀума ду. Дала мелхо а пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, дин дика дара-кх иза. ХӀунда аьлча оццул иза дикан тӀехь сихо еш и ши тайпа хилар, пайхамаран гӀо дарна тӀехь сихо еш бу уьш. Цунна дин даржорна тӀехь сихо еш бу уьш. АллахӀ реза хуьлийла ансаршна, церан хабар хезчарна уьш муха безалур бац, субхьаналлахӀ. АллахӀа дуьхьа дукха беза-кх вайн ансарш. Ансарш дукха, церан бераш, церан берийн бераш дукха деза-кх вайн. Ялх стаг аравелира Хазраж олуш долчу тайпанаха, Саллам ибн Аби Хьукъайкъ иза ве. Ялх стаг мила вара? Ӏабдуллах бин Ӏатик вара, церан коьртехь волу. Ӏабдуллах бин Ӏутба вара, МасӀуд бин Синан вара, Ӏабдуллах бин Унайс вара, Абу Къатада вара, ХузаӀи бин Асвад вара. АллахӀ реза хуьлийла царна массарна. Ӏабдуллах бин Ӏатик церан коьрта амир вара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна мага ца дира, бераш ма дайалаш, зударий а ма байалаш аьлла, и весет дина арабевлира уьш. Уьш Абу РафиӀи гӀап тӀе дӀакхечира уьш. И Саллам ибн Аби Хьукъайкъ вуй, цуьнан куни Абу РафиӀ ю, цуьнан гӀап тӀе, цуьнан крепосте дӀакхечира уьш. ХӀорш уже герга хиллачул тӀаьхьа малх чубуьзна хан яра иза, нах шайн эмкалш хьаялош хьа чубаьхкира уьш. Ткъа Ӏабдуллах бин Ӏатик, цо элира шен накъосташца: «Шу ваха ховш шаьш долчохь, ша и неӀ ларъеш волу сторож, цо хӀун муха хилла крепость тӀехь чу а бовлий, неӀ дӀакъовлуш хилла-кх, хьалха, масала, иштта лелаш, гина-кх вайн цхьацца видеош, хӀумаш гойтуш чохь. Крепость ларъеш стаг хилла, охранник шен ха деш, Шадолу адам шен крепость чу, шен гӀап чу чудеанчул тӀаьхьа неӀ дӀа а къовлий, догӀанаш дӀатухуш хилла цара, яккхий неӀарш ма хиллий уьш, цхьа адам тоьхча Ӏуьрг даккхалур долуш, иштта неӀарш ца хилла уьш. Я тӀехула валар волуш неӀарш ца хилла уьш. ГӀап, крепость бохуш дерг хаьа вайна хӀун ду. ТӀаккха иза аьлла, шен накъост шу цигахь Ӏе, ша и ха деш волу, и неӀ ларъеш волу стаг волчу а вахана, цуьнца иштта цхьа кӀеда къамел дина Ӏеха а вина, чувала хьожур ву ша аьлла. И неӀ йолчу тӀе а вахана, цо иштта шен юьхь дӀакъевлинера цо. Нах дӀа чубевлира, тӀаккха оцу стага элира, хӀара а царах ву моьттуш, хӀай, Делан лай, хьо чувала лууш валахь, сиха чувала аьлла. ТӀаккха хӀокхунна кхин а жуьгтийн мотт хууш а ма хиллий кхунна, церан мотт хууш а хилла кхунна. Хьо чуволуш валахь, чувала аьлла. ХӀокхо боху, ша чувелира бах, Ӏабдуллах бин Ӏатикас. Ша чу а ваьлла, тӀаккха къайлаха дӀалечкъира ша. Юха нах а шайн неӀ дӀа а къевлина, паргӀат шен-шен чу а вуьйр, шен догӀанаш шайн хьала а йихкина, дӀабахара уьш боху. ТӀаккха ша хӀун дира, и догӀанаш хьа а эцна, хӀора неӀаре догӀа хьа а эцна, массо а догӀанаш шен карахь долуш, хьоьжуш Ӏаш вара ша. Къамел деш, и Абу РафиӀ, и Делан мостагӀа хезаш вара шена. Буьйсанна дӀа ца вуьйш къамел деш вара иза, шен цхьа лекхара чоьнаш чохь. Цул тӀаьхьа цуьнца къамел деш болу нах дӀабевллачул тӀаьхьа ша аравелира. Ша аравелира аьлча, ша оцу крепость чу вала волавелира. Ша хӀун дора боху, хӀора неӀ чу мел воьду, догӀа чу а Ӏуттий, неӀ хьайоьллура ша, юха ша чуваьллачул тӀаьхьа шена тӀаьхьа догӀа дӀакъовлура ша. Иштта ша чу мел воьду, иштта хӀума дора цара. ХӀунда? Нагахь санна ша вуй, гондахь йолу охрана, гондахь болчу нахана царна хаахь, ша догӀа дӀатоьхна йолу неӀарш уьш цаьрга хьаеллур ма яций, цара и хьаелле, шена хан тоьар яра и Делан мостагӀа вен, цундела хӀоттийна цо и план. Ша церан кара вахале, шен ка ялийтархьама. Ша чуваьлча догӀа дӀатухуш хилла цо неӀана. Ша хьа мел йоьллуш йолчу неӀара догӀа дӀатухуш хилла цо, шен дика ка ялийта. Цул тӀаьхьа ша чувелира, ша чуваьлча буьйса дукха бодане яра и чоь. И Абу РафиӀ чохь хилла волу чоь чӀогӀа бодане яра. Гуш хӀума а дац хӀокхунна, чиркх а байна бу. Иза шен доьзална юкъахь хин Ӏаш ву. Ша элира: «ХӀа, я Аба РафиӀ», аьлла, мохь туьйхира ша. Цо элира: «Мила ву цигахь?» аьлла. Ша шена хьахеза долу аз агӀо дӀа а вахана, цунна шаьлта туьйхира ша боху. Шаьлта туьйхина охьавиллира ша иза боху. ТӀаккха, ну, шен воьхна хилла эццехь. Ну, ша тоьхна долчу саьлтахь цхьа хӀума ца хилира цунна боху, вала ца велира иза. Цо мохь туьйхира, ва аьлла, мохь хьаькхира цо. Цул тӀаьхьа ша оцу хӀусамера ара а иккхина, жимма гена доццуш Ӏа а Ӏийна, юхане хьа чу веара ша боху. Хьажахь, субхьаналлахӀ, вуха а воьхна вада ца ведда иза. Жимма ара а ваьлла, Ӏа а Ӏийна, юха чу веара ша, ша элира, ша цхьа кхин стаг волуш санна, аз хийца а хийцина: «ХӀай Аба РафиӀ, хьан аз ма хезира суна, хӀун ду хилларг?» аьлла. ХӀокхунна цхьа кхин стаг ву ма моьтту, хӀокхунна шаьлта тоьхна ма ву хӀара. Цо элира: «Декъаза ма яла хьан нана, баккъала а цхьа хьенех динарг, иштта шен чу а веана, шена шаьлта тоьхна цо», аьлла. Юха а хӀокхунна аз билгал даьллачул тӀаьхьа ша тӀе а вахана, дикка цунна тӀе шаьлта туьйхира боху. «ثم وضعت ضبيب السيف في بطنه حتى أخذ في ظهره». Цул тӀаьхьа и шаьлтан юьхь цунна гай чу а йоьллина, цунна букъах ара яллалц тӀе таӀийра ша иза боху. ТӀаккха хиира шена иза веллий. Цул тӀаьхьа ша дӀа мел къевлина неӀ цхьацца йоккхуш, хьа а йоссуш, лами тӀехула охьавала волавелира ша боху. Шена ша охьакхаьчча аьлла моьттучу хенахь, охьакхаьчна ца хилла, хӀокхунна цхьа жимма ламеш буха дисина хилла. ДӀа охьакхаьччина, ког чуьра а иккхина, цул тӀаьхьа кагбелла цунна и ког. СубхьаналлахӀ, и ког кагга а белла, чӀогӀа сирла буьйса ма хилла иза цу тӀе. ХӀокхо шен ког дӀа а бихкина, шен чалбанца чӀогӀа дӀа а бихкина цо, охьа а хиъна Ӏийра ша боху, оцу буьйсанна ара ца ваьлла иза. ДӀа ца вахана иза. Шен билггал шайн вийний хаалц шен кагбина когаца, субхьаналлахӀ, ког кагбар мел лазар ду иза, дуй? Цунца хӀетте а собар деш хилла-кх иза. Цо гойту вайна Ӏабдуллах бин Ӏатик, иза мел чӀогӀа собаре а, майра а, тӀаккха ира хьекъал долуш стаг хилла. Олий, ша цхьа стаг крепость чу вахана и хӀуманаш леладан, мел майралла езаш хӀума ю иза. ДӀа чу а вахана ца хууш, масала, шаьлта а кхетта, тахана вай цхьаъ хиллехьара, хӀан, иза 100% велла иза аьлла, ведда дӀагӀур вара. Аса тохам туьйхира хьуна цунна аьлла. А хӀара шаьлта тоьхна цхьаьза шен гӀуллакх ца хилча, ара а ваьлла, юха чу а веана ша цхьа кхин стаг волуш санна, билггал цунна аз мичахь ду а хьаьжна, бодане гуш ма даций, тӀе а вахана, и вен а вийна. ХӀе, гай чу Ӏурс оьттина тӀаккха, букъаш цунна чекхдаллалц и хӀума а дина, юха араваьлча, шек хилла иза ша вийний техь ца хууш точно. И билггал шена хаалца, шен кагбелла когаца и буьйса дӀаяллалц Ӏийна иза. Цул тӀаьхьа уже нах самабевлча, тӀаккха белира иштта хьенех динарг вийна аьлла. ТӀаккха ша шен накъостий болуш дӀа а вахана элира: «النجاة, сихха дӀадахийталаш вай кхузара», аьлла. «قد قتل الله أبا رافع». Дала хӀаллаквина шуна Аба РафиӀ, аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар волчу дӀавахара ша. ТӀаккха пайхамаре и долу дийцар дӀадийцира ша, пайхамар элира: «ابسط رجلك», хьайн ког хьабаийта шена, аьлла. Пайхамара цуьнан кога тӀе куьг хьаькхира. «فكأنها لم أشتكها قط», бо. Цкъа а и ког лаза а ца леш санна, дӀа метта бира шена иза боху. ХӀокху хьадисехь пайданаш бу вайн. Дуьххьара пайда. Ӏабдуллах бин Ӏатик, цуьнан дозалла билгалдолу вайн. Цуьнан майралла, цуьнан ирх хьекъал. Цундела ма хӀоттийний пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цига коьрте а. Ойла е, цхьа стаг крепость чу а ваьлла, охрана, ша долу хӀума а долуш долу, цхьана стага хӀаллаквина иза, Абу РафиӀ. Саллам ибн Хьукъайкъ. Цхьана стага. Мел майралла оьшуш хӀума ду иза. Мел ирх хьекъал оьшуш хӀума ду иза. Иштта хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш. ТӀаккха и тайпа майралла хьуна карор яц хьуна мушрикашкахь а, хьуна карор яц хьуна цу керста нахехь иза. ХӀокху дийцарехь иштта пайда бу вайна, мушрик стага иза вен мегаш хиларра, даӀват дӀакхаьчна волу мушрик стага иза вен мегаш хиларра цӀеххьана хьашна. Ӏехийна, тӀелетта, кӀелхиъна иза вен мегаш хилар гойту вайна. Иштта кхо гойту пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал ваьлла волу стаг, шен куьйгаца, шен даьхница я шен маттаца иза вен мегаш хилар. Иштта кхо гойту бусулба нахана мегаш хилар цу керста нахана тӀехь шпион хӀитта. Именно бусулба нахана дуьхьал тӀом беш болу нах, церан лелаш, церан информаци иза гулъе мегаш хилар. ТӀаккха цӀеххьана тӀелатар царна мегаш хилар. Иштта кхо гойту хӀокху дийцарехь мушрик нахаца шога хила мегаш хилар. ТӀаккха иштта кхо гойту кӀезиг волу бусулба нах дуккха тобанна мушрик нахана тӀелата мегаш хилар. ТӀаккха хӀара Ӏабдуллах бин Ӏатик ша цхьаъ бен ца хилла йоккха крепость чу ваьллачу хенахь. ХӀара цхьаъ вала йиш йолуш ду. Цундела цу хьокъехь аьлча нийса хир дац наха шайн куьйга хӀаллакдаре ма кхийса аьлла. И аят кхузахь догӀуш дац. И аят шен меттиг ю, Абу Айюб ал-Ансарис ма-аллара. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту вайна, иза бусулба нах кӀезиг балахь а, йоккха йолчу тобанна тӀелата мегаш хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яхийтина йолчу тобанах яра, тӀаккха Ӏабдуллах бин Равахьа шайн коьртахь волуш, Аль-Юсайр ибн Ризам аль-Яхуди, иза ве. Юсайр олу цунах, Усайр олу цунах, и жуьгтех цхьа стаг ву иза. И ве вахийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда и стаг ГӀатафан олуш долчу тайпе дӀа а воьдий, уьш ша пайхамарна дуьхьал баха гулбеш хиллачарах ву иза. Пайхамарна и хабар кхечира, пайхамар Ӏабдуллах бин Равахьа, иза амир хӀоттийна, хиджри 6-гӀа шарахь хилла событи ю хӀара а, тӀаккха вахийтира эцу стагана дуьхьал. ХӀара элира эцу стагана тӀе а даьхкина: «Баккъала а, пайхамара тхо хьо волчу дахкийтина хьуна, хьо аравала», аьлла, цо Хайбарна тӀехӀоттор ву хьо, хьоьца дика а хир ву хьуна иза аьлла. ТӀаккха баккъала эцу хӀумане са а тесна аравелира иза. Даржа ма дезий. ТӀаккха уьш жуьгтех 30 стаг аравелира. Ӏабдуллах бин Унайс, хӀара Юсайр, тӀаккха Усайр олу цунах, иза шен эмкал тӀе хаийра цо иза. Цхьана метте кхаьччу хенахь, Сибар, Къаркъарата Сибар олуш меттиг ю иза, Хайбарна гена йоцуш. Эцу метте кхаьччу хенахь дохковелира хӀара Юсайр, ша пайхамарна тӀе воьдуш ву-кх аьлла. Цо хӀун дира? Ӏабдуллах бин Унайс цунна шаьлта хьалаца гӀерташ вара иза. Ӏабдуллахна гира иза. И хӀума дан гӀерташ вуй хиъна, «غدرا أي عدو الله», аьлла. ХӀай, ямарт хила гӀерташ ву хьо, Делан мостагӀа, аьлла, шаьлта хьаэцна, цунна ностагӀа тоьхна, цунна йолу ност кхоьссина дӀаяхийтира цо. Юсайр вахьа вуьйжира шен эмкал тӀера. Ас яра цунна карахь, иза кортах тохийра иза Ӏабдуллах бин Унайсан цунна чавва еш. ТӀаккха асхьабаша шена уллехь мел волу жуьгти хьа а лаьцна, хӀораммо шен-шена уллехь мел волчо тоьхна, каждыйчо ша верриг вийра. Массара а вийра, цхьа стаг виссалц. Иза сихха ведда кӀелхьарвелира, кхин бусулба нах цунна тӀаьхьа а ца кхиъна. ТӀаккха кхидӀа мел берш байира цара. Иштта пайхамар элира уьш хьакхаьччул тӀаьхьа: «قد نجاكم الله من القوم الظالمين». Дала и зуламхой нахах, и зуламхочу къомах кӀелхьардеккхи-кх шу аьлла. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Унайсна хилла йолу чавва пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кортах жимма туй тоьхна, хӀума дира, тӀаккха иза цхьа а ноткъа ца хуьлуш, цхьа а хӀумма а ца хуьлуш цунна, иза ранах цхьа а эрчо хилар доцуш, цхьа а хӀума хилар доцуш, цхьа а зе хилар доцуш меттавеара иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, яхийтинчу тобанах яра Сариятул Хабат олуш йолу тоба ю иза. Шайн коьртахь Абу Ӏубайдат ибн Джаррахь волуш. 300 стаг хилла, 300 стаг хилла, мухӀажирша, ансарша, царна юкъахь Ӏумар бин Хаттаб хилла, коьрта амир Абу Ӏубайдат ибн Джаррахь хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къурайшийн схьайогӀуш йолу хӀорда уллехула. ТӀаккха хӀорда уллехула йогӀуш йолу и къепал ларъя царна дуьхьал вала дӀабахийтина бара уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна финикаш елира, и финикаш кхара юуш дӀаевлира уьш новкъахь. Цара хӀун дора, цул тӀаьхьа дийнахь цхьа финик юура цара, субхьаналлахӀ, мел мацалла хилла цаьргахь. Дийнахь цхьа финик юура цара, и финик цӀуб йора цара боху. ЦӀуб йора и беро, беро цӀуб еш ма-хиллара. И цӀуб а еш, дӀа ца кхуссуш багара дӀаяьлча, тӀе хиъ муьйлуш хьара уьш. Дийнахь цхьа финик юуш. Иштта хала джихӀад дина пайхамар сахьабаша, АллахӀ реза хуьлийла царна. ТӀаккха иштта шаьш Ӏаш а долуш, хӀокхарна Дала чӀогӀа хало хьоьгуш хилла хӀокхара. Инзаре чӀогӀа кӀадделла, гӀелбелла волуш хилла уьш, даа хӀума доцуш. ТӀаккха кхин даа хӀума доцуш, дитта тӀера гӀаш вахьа а эгадеш, гӀаш дууш хилла цара. Ойла йой аша. Кхин даа хӀума доцуш. Уьш ца буьйлабелла, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, арз дан реза боцуш, мелхо шайна тӀедиллинарг кхочушдеш хилла цара. Цул тӀаьхьа Дала хӀорш испытать бина, хӀорш зийча, Дала боху ма боху, ша шу зенна зийр ду кхерамца, мацаллица, стоьмаш эшарца. То есть и мацаллица а зийна уьш Дала, кхерамца, массо а хӀуманца зийна кхин сахьабаш. ГӀаш даъал хьал тӀе бевлла хилча, мел мацалла ю иза. Цул тӀаьхьа хӀорш цхьа хӀорда йистехь болуш, цхьа инзаре боккха чӀара хьалакхоьссира. Эс чӀера доккхалла хӀинца билгалдер ду вайна, и мел боккха хилла. Абу Ӏубайде аьлла цара, хӀара къела хӀума ю аьлла. Ӏанбар олуш бу и чӀара, Ӏанбар олу цара цунах. ХӀинца оьрсийн маттахь цунах хӀун эр ду ца, суна и кит хилла а ца Ӏа иза, кит оццул боккха хир буй, Аллаху аӀлам, я кит балахь, я цул боккха цхьа чӀара балахь а, ну, Ӏарбо маттахь Ӏанбар олу цунах. ТӀаккха цара аьлла, хӀара къела хӀума ма ю аьлла. Абу Ӏубайдас аьлла: «ХӀан-хӀа, вай Делан Элчано даьхкийтина геланчаш ду, АллахӀан новкъахь ду вай, яаре вай товжийна а ду. Цундела яа иза», аьлла. Цунах, эцу боккхачу чӀерах, 18 буьйсанна Ӏийна уьш цунах яа хӀума юуш. Ойла е, оццул доккха 300 стаг волуш волу эскар, 300 эскар, 300 тӀемало волуш волу эскар, 18 буьйсанна и чӀара бохуш Ӏийна уьш. Барстнера шаьш боху цунах. Шайн догӀмаш оццул кӀадделла хилла долу, уьш а хьан меттехь кира шайн боху. Джабирс боху, шена гира-кх боху: «ولقد رأيتنا نغترف من وقب عينيه الدهن بالقلال». Эцун бӀаьрг барий, эцун бӀаьрг чуьра оха къилал олуш и цхьа мерка ю иза, йоккха, церан цхьа объём юсуш. Цунна царний даьтта хьаийдора оха эцу чуьра. «ونقتطع منه الفدر كقدر الثور». Иштта оха жижигаш хьадоккхура, боккха сту санна, иштта жижигаш хьа а дохура оха цунна. Ойла е, оццул даккха жижигаш хьа а дохура. «ولقد أخذ منا أبو عبيدة 13 رجلا». Абу Ӏубайдас тхо 13 стаг хьа а эцна, хьа а валийна. «فأقعدهم في وقب عينيه». 13 стаг эцу чӀеран бӀаьрг барий, цу чу тарлой хьаьжча, чу тарлора уьш боху. То есть уже даьӀахк хилла хир ю цигахь, акхар хьайоккхург, дӀайоккхург, дӀаяьккхинчу йистина. Эцу Ӏуьрга чу тарлора шаьш боху цуьнан бӀаьрг хилла болчу метте. «وأخذ ضلعا من أضلاعه فنصبه». Цул тӀаьхьа эцу чӀеран цхьа пӀенда хьа а баьккхина цо. И пӀенда сатта а бина дӀахӀоттийра. Уггар еха эмкал лекхал. Лекха эмкал а, уггар веха стаг тӀе а хаийна, эцу пӀендан иша буххал валлой хьаьжчи, цунах буххал ма волара иза боху, эцу тӀе хиъна волчу стеган корта хьакха а ца луш. Иштта цу чӀерах оха тхайна жижиг хьадаьккхира дакъа дан, то есть дакъа а деш, новкъахь кхин а дан. Эццехь собар дина кхин цхьа а и къепал кара а ца йина юхабирзира уьш, юха и ша дерриг пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадийцира кхара шайна тӀе Ӏиттар долу хӀуманаш. Пайхамар элира: «هو رزق أخرجه الله لكم». Иза Дала шуна делла ризкъ ду-кх аьлла. Дала шуна эцу хӀорда чуьра хьадаьккхина рицкъ ду-кх иза. فهل معكم من لحمه شيء فتطعمونا؟ Жижиг дисний шуьгахь цунах, аш тхо суна дала? Шайгахь далахь, суна а лойша жижиг баха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара пайхамарна жижиг делира, пайхамар диира иза. И хӀунда ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цара динарг и мегаш хилар билгалдоккхуш диъна иза жижиг. Церан даг чохь цхьа а цхьа шеко ца хилийта, цхьа хӀума ца хилийта. ТӀаккха хӀорда чохь йолуш йолу хӀума, иза елча а, масалан, чӀара белла тӀехула баьлча, иза баа мегаш бу вайна. ХӀунда аьлча хӀорда чохь къелла хӀума, елла йолу хӀума къелла лоруш яц. ХӀорда чохь Ӏаш ерриг. ХӀорда чохь Ӏаш йолу хӀума. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яхийтина йолчу тобанах яра Карз ибн Джабир ал-Фихри шен коьртахь волуш, хӀижри 6-гӀа шарахь. ХӀара дийцар маца хилла хьуна аьлча, Ӏукл олуш йолчу тайпанах цхьа бархӀ тоба еара Мединате. Бусулба динехь бу шаьш аьлла, бусулба динна вуйвиттира цара, иштта тӀехула и кеп лелийра цара, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, байӀат дира цара. فاجتووا المدينة. Мединатехь и царна цамгар кхийтира. ТӀаккха кийран кхечу цхьа цамгар ду-кх иза. Дуккха Ӏийча чӀогӀа хала цамгар ду иза, и цамгар кхийтира царна. Ткъа и Мединатехь чӀогӀа даьржина хилла цамгар ду иза, пайхамар доӀа динчул тӀаьхьа дикка гӀелделла и цамгар цу Мединатехь. Церан догӀмаш кӀадделла, тӀаккха хӀара вздутие живота хуьлу и цамгар кхетча. И гайнаш еста а йистина, тӀаккха дегӀан меженаш кӀадделла, иштта чӀогӀа ирча хьолехь бара уьш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга, цара иштта шайн хьал дӀадийцчи, элира: закатан гулйина йолу тхан эмкалш яржош догӀу ву шуна Ӏу, и волчу дӀа а гӀой. Цуьнца и эмкалш яржош волчуьнга эцу эмкале шура еш а, церан хьаткъам ела аьлла. Цуьнга ала аьлла. ДӀа а бан цара и дира. Хьаткъам елира цара эмкале, тӀаккха шура еш мелира цара. И цунах дарба а хилла, метта а баьхкина, хӀорш гӀортта дӀахӀиттира уьш. Барста а берстина, догӀмаш та а делла, хаза шайн бесаш дикка хьа а даьхкина, мажбелла, кӀадбелла болчуьра хаза цӀе бесаш долуш. Цул тӀаьхьа хӀун дира цара? Керстанал дира цара. Динах арабевлира уьш. Куфр дира цара шаьш бусулба дин тӀеэцначул тӀаьхьа. И эмкалш яржош хилларг, пайхамар тӀехӀоттийна волу и, иза вийра цара. И вийна а ца Ӏаш, мел къизаллаш хилла уьш, и цунна тӀаьхьа къизаллаш лелийна цара. Ирча ваьккхина цара иза, бӀаьргаш хьадаьхна цара цунна. Цул тӀаьхьа и эмкалш йигина дӀабахна уьш, уьш лечкъа йина. Пайхамаре и хабар дӀакхаьччул тӀаьхьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 20 бере билгалваьккхира, 20 всадников. Церан коьртахь Курз ибн Джабир волуш, иза нахана тӀаьхьакхиа аьлла. Иштта следопыт эр ду-кх вай, некъан говзалча а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца вахийтира, уьш нах лоьхуш. Пайхамар аьллера царна, доӀа динера: «اللهم أعم عليهم الطريق». Я АллахӀ, некъ царна бӀаьрзе бе ахь. Я АллахӀ, некъ царна билгал ма баккха ахь, тилбе ахь уьш новкъах аьлла. «واجعله عليهم أضيق من مسك جمل». Я АллахӀ, царна и некъ эмкали цӀокал а гатбе ахь иза аьлла. Иза пайхамарна дина долчу доӀина Дала жоп делира, шаьш мича боьлху ца хууш, тилбелира и нах. Ткъа пайхамар сахьабаша тӀаьхьа а кхиъна, царна го бира цара. Го а бина, уьш йийсар а бина, дӀа а бихкина, хьабахкийра цара уьш, говрашна тӀаьхьа тиссина а болуш, Мединате хьа чу бахкийра. Пайхамар омар дира, церан когаш, куьйгаш даха, церан бӀаьргаш даха аьлла. Цул тӀаьхьа Мединатехь цхьа тӀулгаш долуш меттиг ю, цхьа лар тӀехь тӀейолуш хӀума а йоцуш, эцу метте вахьа кхийса уьш аьлла. Эцу метте пайхамар дина долу омар кхочушдира, церан когаш, куьйгаш даьхна, церан бӀаьргаш хьа а даьхна, эцу аренга вахьа кхийсира уьш, цара хи дехча хи а ца лора царна, иштта уьш баллалц битира уьш. ХӀунда динера иза? Иштта цара бӀаьргаш а хӀунда дехира? «لأنهم سملوا أعين الرعاء», бо Муслимс дийцина долчу хьадисехь. ХӀунда аьлча цара эцу жа дажош хилла болчу нехан и бӀаьргаш даьхнан дела. Изза бекхам бинера царна. ТӀаккха цара керстанал дира, цара хӀума лачкъийра, цара нах байира, тӀаккха бусулба дин диъначул тӀаьхьа, бусулба дине баьхкинчул тӀаьхьа керстанал ма дина цара. ХӀума а ма лачкъийна цара, эмкалш лачкъийна цара, стаг вийна цара, вийра цара, къиза вийна цара иза. Цундела АллахӀ Дала иштта болчу нехан хьокъехь ХӀара аят доссийна: «إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا». Баккъалла АллахӀаца а, цуьнан элчанца а тӀом беш болу нах, церан бекхам хӀун бу? Иштта цара АллахӀана а, цуьнан элчанна а тӀом беш болу нах, царна цаьршинна дуьхьал бевлла, лаьтта тӀехь бохам баржош болу. Церан бекхам хӀун бу? «أن يقتلوا», уьш байар, «أو يصلبوا», я уьш дечиг тӀе дӀатохар, распять бар, «أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف», я бӀостанехьа когаш-куьйгаш дахар, «أو ينفوا من الأرض», я уьш махках бахар. И Ӏазапаш догӀуш ду царна. «ذلك لهم خزي في الدنيا». Иза царна дуьнен чохь сийсазалла ма ю, «ولهم في الآخرة عذاب عظيم». Царна эхартехь лазаме хир долу Ӏазап ма ду аьлла. ТӀаккха хӀокху дийцарехь билгал долу вайна, тӀаккха шурешца а, эмкал хьаттаца а дарба дан мегаш хилар, тӀаккха эмкал хьатта иза шен жижиг даа мегаш йолу хӀума, цуьнан хьатта иза нажас ца хилар, имам Ахьмад мазхӀаб ду иза. Иштта вайна билгал долу, тӀаккха цу нехан къизалла а, нагахь санна цхьана жамаӀато цхьа стаг вийнехь, уьш ша цунна дуьхьал бойуш хилар а, иштта вайна билгал долу: «أن المماثلة في القصاص ليس في ذلك من المثلة المنهي عنه». Нагахь санна чӀир йоькъуш стагана тӀехь йина йолу къизалла, иза къизаллаш ма лело аьлла диъна долу дехкар, запрет, иза цу юкъа догӀуш ца хилар. Вайна хаьа, бусулба стагана хууш ду, керста стаг а, муьлхха стаг а вийчи, цунна тӀехь къизаллаш, ирчонаш лело мегаш яц иза. Цунна бӀаьргаш даха а ца мега, мара баккха а ца мега, ваго а ца мега, и хӀуманаш мегаш дац, маца мегаш дац. Цара и хӀума дина дацахь. Амма чӀир оьцуш и хӀума деш далахь, иза мегаш ду. Цара стеган бӀаьрг баьккхина и вийнехь бӀаьргаш тӀехь, иза бӀаьргаш тӀехь вуьйр ву иза. ЦӀарца и вийнехь, иза цӀарца бойур бу уьш. Цундела чӀирехь, тӀаккха цара диннарг схьа дуьхьал деш ду царна. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.